Yesu turabatsinze umwami Imana kubwo kwizera umwana wayo Yesu imbabazi ze zigashira zo zitubesheje witeka barabatuwe n'amaraso ye bigizwe hafi n'umukiza turaririmba ozi wataendelea kumwimbia. yakoranye urukundo Alifanya kazi yake na upendo mu muryango wacu uje katika familia yetu. Mwenye akorana anakuja urukundo akafanya na upendo mu bashitsi baturutse hirya no hino kwa wageni waliotoka huku na huku. yaje kugera ku ikanisa. Akifika kwa kanisa, reka mbabwire kuko hari amasahani yo munzu, acha ni zingine nzuri yamateguza kuvuga ngo reka zigure, akaandaa eti azinunue, abitorero nibazoza baza arizo zikorerwaho, wa kanisa wakija zitumike, kandi nishi na tena nyingi kandi nini na tena kubwa. Bigeziriya nje ndibuka imirimo yakoze kwakira abashitsi. Hari umunsi umwe kazi alizozifanya kwa kupokea wageni, yakoreye abashitsi 12. kuna siku alifanyia kazi wageni 12, kandi akabakorera mu byishimo, anawafanyia kwa furaha, yamara kabitaza, anawaondokea, akareba kuko barya, anaangalia vile watakula, bamubwira ngo arya, akavuga ngo mubanze murye muhagi, akiwaambia wakimwambia akule anawaambia kuleni kwanza. Uko niko yarateye niko apfuye yarakimeze. Hivyo ndivyo alikuwa hata baada ndivyo ameaga akiwa hivyo. Mu mirimo yakoreye Imana, kwa kazi alizomfanyia Mungu, iby'ukuri uyu muvyeyi inshingano twayisengeweho yitwa ngo ubwarimu. Tulipewa kazi ya kuwa walimu wa kanisa. Ibintu byose by'ikanisa ni mu wiwe byabaga, kazi zote zilikuwa kwake. Hanyuma yaho baadaye abagabo wakawa wazee. Dore nguyu none nawe yabaye ivukaranse kango nanje ni iminsi mike, nawe ni yindi minsi mike. Anafikiria mimi ndiye ninaenda, hata yeye habaki. Naona na karibu ndi mukureba njewe ibumba nabumbwemwo, naangalia siryo yabumbwemwo, naangalia matope niliyotengenezwa kwa Imana zigenda icanga. Mungu anaenda akichanga. Dore kera yabaye pirate, naona tayari yamezeheka. Nonega kwa hiyo isho nshimiye Imana, kile ninachokushukuru, yamaze gushaka, baada ya kuoa bagenda Imoba, walienda huko Vyura. Data ngo ambwiye ngo tugende ntansi, kandi umutusa azanyagwa ntaza yinyaga. Noneho wijyaga kureba Mungu alipo kwa mipango yake, aba bana nzobabonera hehe, aba bana nzobamenya gute, bo bazomenya gute, bo bazobona ingozi yanje gute na familia yetu. Robundi umuvyeyi wabo ararwara, yamuhamagara, mzazi wake akagonjeka, sanga ndi kumwe na se hano, wakakuja abariho mbabonera nikiwa na baba yo gutya nkitambukira, tungepatana kwa barabara nabo ndibomenya, hata wao hawange. So namwakiriyeho, na yale niliyopokea kutoka kwake, nico namwigiyeho, na yale niliyosoma kwake ni byinshi, ni mengi. Uyu mugore namushatse igihe bababwiriye nyine imyaka yariyo, alimuoa wakati huo mmeelezewa, muzana ari umukristo, alimuoa akiwa mkristo, kandi wakoreye Imana mu kiyumbe cya kera, aliyemtumikia Mungu kwa waombezi wa kitambo. Asanga naje ari uko ndundi muyumbe, akampata naye akiwa hivyo. Twese twarakoreye Imana bityo, wakaendelea, walikuwa wamefanyia Mungu. Watu hawachi kuongea, twaganiraga ibyo buryo bakoraga n'uburyo nakoraga naje, walizungumza vile walikuwa wanafanya kazi, twasanga twese turi kumwe, wakapata wote wako level moja. Uyu muvyeyi rero, mama huyu, mibereho yiwe, maisha yake, amaze gushika mu rugo rw'iwacu, baada ya kufika katika familia yetu, yaje ari nyiragatunzi kazi nyine, yazanye imigisha, alikuja na baraka, kandi myinshi cyane, baraka nyingi sana. Iyo migisha rero yazanye,
baraka hizo alizokuja nazo namuzanye mfite inkimwe, nilimleta nikiwa na ng'ombe moja, nagarukanye inka zibiri, nilileta 2. ariko maze gushika yemera ko ntanga imwe. Alipofika akanikubalia niweze kupeana moja. Kuri barumu inka zibiri ariko nta rugambo rwabayeho cyangwa ngo abe nko wiryo rwara ngo se kwa ugende sigara ninkimwe. Wadogo zangu hakuna mwenye sikupea ng'ombe 2 na hata hakusema jambo lolote. Kandi nazaga sigara nimwe ikabyara nkayitanga ilikuwa na baki na moja inazaa na peana. Nta mvugo mbi yabayeho, hakuna maneno mbaya yaliyotokea, kuko yari kwashingira umuryango wiwe, kwa sababu alikuwa anafanyia kazi ya familia. Nuko niko byagenze. Hivyo ndivyo ilikuwa. Hari abenshi bakora ku kantu ugasanga abagore nibo bagararambye. Kuna wakati mwingine hupeana ugasanga abagore nibo bateye induru, wameleta maneno. Rero kuvaje kwanza alipokuja nta munsi numwe, hakuna hata siku moja kumariri cyangwe aho turyama. Hakuna wakati walisema waende kulala kabla hawajaomba. Ni muri saro tukaririmba tugasenga, walikuwa wanakaa sitting room wanaomba wanaimba. Kandi rero abaza bashaka nko gufata abagore nabi, wale wanaoweza kurikira kuratinya, niko sasa kwajugira, niko na wewe kabisa. Abaza bashaka gufata abagore nabi, wanaofanya kazi mbaya kwa wanawake wao, kandara abakozi zao na ni watumishi. Nukuri ni inzira zibiri. Kwa kweli ni njia 2. Jewe mbabwije ukuri, mimi nawaambia na ukweli, nimba narabaye umukozi, ikiwa nimekuwa mtumishi, uwamfashije n'umugore wanje, aliyenisaidia ni mke wangu. Kuko abashitsi bose baza mu rugo, wageni wote walikuwa wanakuja nyumbani, yabakiraga yishimye rwose, alikuwa anawapokea na furaha, yabakiraga bikunze rwose, alikuwa na kwa shamba tulikuwa tunalima za mahindi. Ndibuka kuko yarebaga ikigori cyambere ceze, alikuwa anaangalia ile mahindi ya kwanza imekomaa, akagica tutarabiryamwo, anatoa kabla hatujakula, akagenda akaja kukimurika pasiteri, anaipeleka kwa mchungaji, akabwira pasiteri ngo nagisengere, anamwambia mchungaji ombea malimbuko haya. Rero kuri ibyo nukuri twohererwa y'imigisha ntobabwira. Kwa kazi hizo tukapata baraka kubwa. Ubwo bamaze kubabwira ngo twahinze umurima, hivyo nimewaambia tulilima shamba, ngo tumare kuhinga. Baada ya kulima shamba hiyo, biba ngombwa kuko iwangira inama ati dusaturireho ikanisa. Yeye akanishauri tuweze kukata mara 2 tupe kanisa. Turasatura, tukagawana, tumare gusatura igisate kimwe tugiye kanisa, kipande moja tukapea kanisa, ikindi turakisigara, tukabaki nayo. Ariko ico twasigaranye, lakini tulichobaki nacho chera kurenza, kikatoa mazao hayo, tukaweza kupata ng'ombe. Muri ya myaka havamo inka. Kwa mwaka huo tukaweza kupata ng'ombe kutoka mazao ya shamba, uko cyari kigasani, kwa sababu ilikuwa ni ya baraka. Rero mukecuru yari umukozi, mama alikuwa mtumishi, kugeza na hano muri Kenya, hata huku katika nchi ya Kenya yari intungane mu buryo bwa Gikristo, alikuwa mwaminifu kwa Ukristo. Ni umuntu twasenganaga, ni mtu tulikuwa tunaomba na yeye. Hari umunsi twasengaga wa gatanu, kuna wakati tulikuwa tunaomba Friday, ntibyashobokaga ngo tuve mu nzu nja mu kanisa hatutabanje ngo dusenge, hatungetoka tuende kanisani kabla hatujaomba. Hanyuma yaho umunsi umwe rero aja icamujanye, siku moja kilichombeba, ndaryama mbona ibihamambiro 2 by'izo turimo, nikaona ukuta 2 wa nyumba, mbona igihamambiro kimwe kivuyeho, nikaona nguzo moja imetoka, hasigaye kimwe gihengamye, nikaona moja imebaki. Hanyuma yaho arasango yikoze hasi nawe ati ndose nabunze, na yeye alipolala akasema nimehama. Hari igitekerezo cy'ibi byo byacu tugira, kuna niyo tuzoja muri za Amerika n'ahandi. Nilikuwa nafikiria yeye anaenda huko kwenye watu wanaenda Amerika, ariko ngashiramo ako gusobanukirwa ntumwe muri twebwe, lakini nikaanza kufikiria mmoja kati yetu. Uko niko byagenze. Hivyo ndivyo imekuwa. Mukecuru aricara, akakaa, arirega, akatubu. Bamwe bazatenyaga ngo
hari abaza batinya kwirega ku bagore n'abaza batinya kwirega. Kuna wengine wanakuanga na shida ya kutubu kwa wake zao ama kwa ume zao. Arirega nk'umukozi wiwe njewe. Akatengeneza safari yake kwa mmewe. Nanje nk'umukozi wanje. Na mimi kama mtumishi wangu tukatengeneza. Ntihagira kantu nakamwe asiga. Hakuna jambo hata moja aliloacha. Ugeza ubwo yarwaye tumujana ku bitaro. Hadi siku alipougua zaidi tukampeleka hospitali. Kera alikuwa ametengeneza. Amahirwe rero navuze. Baraka nilizosema. Ntimugire ngo nenda haruko nabaye. Msifikirie eti kuna jambo ni y'20 mu byahishuwe na 4. Ufunuo wa Yohana 20 no ku 14. Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 14. Izivuga amahirwe y'abahiriwe inasema baraka za wataka. Ninaongiye kurangiriza. Na hapo ndipo nitamalizia. Izivuga ngo hahirwa heri abamesera ibishura byabo wanaofua nguo zao kugira ngo bemererwe, ili waweze kukubalika, kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, waweze kukubalika kukaribia kiti cha uzima, ngo binjire mu marembo, ili waingie katika malango, ngo bazagere mu rurembo, ili waweze kufika katika lango. Bwana asifiwe. Amen. Urumva rero yaciye mu marembo y'amakanisa, amepitia kwa malango mengi ya makanisa, ariko no munsi yinjiye mu rurembo rwo mu ijuru. Lakini leo aliingia katika lango la mbinguni. Uyu munsi, siku ya leo, tukiri kumwe nawe, hatuko na yeye, turi kumwe nawe mu bitekerezo byo kuzomusanga, tuko na yeye katika ufalme, ariko hano mu isi tukiri kumwe nawe, lakini katika ulimwengu hatuko na yeye. Migisha rero mvuga, baraka ninazotaja, aba bantu bose, hao watu wote muhaye mubona, mnaowaona, ababo ese yaje wa mwana duturanye, yaje hariho nundi muturanyi wanje, kuna neighbor, abo bamye binjira mu kibanza cyo kwakira abashitsi bari imbohe zanje, walikuja katika kikao wakapokea wageni kila siku. Hari abana babiri nabo bitanze kuba mu nzu, kuna watoto wawili walijitolea kukaa nasi nyumbani. Hari base babaretse imirimo yabo barabampa, wazazi wao walio waruhusu kukaa nasi, abo nabo barakoze imirimo, walifanya kazi. Rero abo bose, kwa hiyo hao wote Imana ibampera umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Abana banje batekereje kuviriya, watoto wangu waliofikiria kutoka mbali, ntibadutererane, ntibantererane, niko hawakutuachilia, bakaza bakarera inzira kuyimarayo mu kirere, wakaanza safari za mbali kugira ngo baze bashike aho ndi, waweze kufika mahali nilipo. Imana ibampera umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Murumuna wanje avuye Rwanda, mdogo yangu ametoka Sema mtoto wenyine, babangu hawezi akalale nyumba peke yake, araza kaza kumakunkubita mu bitugu atikomera, akakuja akazidi kunifariji. Nubu rero yicaye ahangaha yaherekeje, hata ako hapa ameketi amesindikiza, ariko adashoboye, ariko nuko mwili wake ni mzaifu, Imana yamushoboresheje, Mungu amemwezesha. Abana biwe nawe baraha, watoto wake, ariko ko bose n'abana bacu, wote ni watoto wetu. Namwe ndabashimira kuko mwese mwagumye kutugwa mu nda. Nyote tunawashukuru vile mliendelea kwa pamoja nasi. Rero uko muri mwese, vile mlivyo nyote, Imana ibampera umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Mzee harakoze